Pathian chawihoina ding Christian Labu number 351, Ka Hukdampa Ei Veng in A Nai Zing ti la sa khawm hitiu. Ka hukdampa ei veng in a nai zing, lau um bang gual le lau naw ta pua'ng ka, gual le lau naw ta pua'ng ka. Hi gawpi leh gawpi lak in ei hu, gawpi le gawpi lak in ei hu. A khut bêk lopi sung ah, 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 a khut bêk lopi sung ah. Thil bang gual hung tung leh le ka muang zing, thil bang gual hung tung leh le ka muang zing. A khut bêk lopi sung ah, lopi sung ah, a hepina âng sung ah chun ei pa, a hepina âng sung ah chun ei pa. Muanna thute a aw in ei hil ta, a aw in ei hil ta. Pathian ngei chun ei ven ziakin ka bi, chun ei ven ziakin ka bi. A khut bêk lopi sung ah, lopi sung ah, a khut bêk lopi sung ah, a khut bêk lopi sung ah. Thil bang gual hung tung leh le ka muang zing, thil bang gual hung tung leh le ka muang zing. A khut bêk lopi sung ah, ka thagau veng in ei nusia pua'n a, ka thagau veng in ei nusia pua'n a. A hepina bangma'n ei khen pua'n a, bangma'n ei khen pua'n a. Ama'n kumkhua'n ei vengna ti ka hi, kumkhua'n ei vengna ti ka hi. A khut bêk lopi sung ah, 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 a khut bêk lopi sung ah. Thil bang gual hung tung leh le ka muang zing, thil bang gual hung tung leh le ka muang zing. A khut bêk lopi sung ah, a khut bêk lopi sung ah. Pathian chibai bûk hitiu. Aw nang u nam zosiate haw, Lalpa pâk un. Mi zosiate haw, ama chu chawisâng un. A ngilneina chu i chung un a nasa'n, Lalpa ginumna chun kumtuang a dai ngal a. Lalpa chu pâk tau un. Pauchapna nei hitiu. Aw Lalpa, van chung sâng pen a um ka biak uh danglam ngailo, la hepina lamdang tak mai ka dong u. Tu zingkâl, la thawkitna zingkâl hun hoi tak mai, Home Crusade programte sunzawm kit thei dingin ka mau lei puipiak a, la umpina ka chan ziak un la kiang in a masapen in kipâk thu ka hung gen ui. Tu zingkâl hun in Lalpa, Home Crusade program ka pat ding lai un thawmhauna lian tak ka nei u hi zing ta maleh le, zia chan chan lei pui a, lei umpina mu thei in ka chang zel u. Nangma'n lei hetpi ti ka het ziak un le a vêl in la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Aw hepitu danglam ngailo, ka gitlonau dungzui a ka chung ua vaihawm ding hile chun Lalpa, kuama hing ta ka um puau. Tu zingkâl hun ah hin ka hi bang bang un la ma-âng in ka hung kilang kit uh ahi. Lalpa, zia crusade, Home Crusade program tungtawn ah hin thiltute zosia leh simtute zosia la thagau in umpi inlang, Lalpa, pâkna la ka hung ngaithâk dingteu, ka hung sakkhawm dingteu leh la chanchinpha gentu ding ah pat ah la chanchinpha ka ngaithâk ding uh, nangma'n Lalpa lungsiat tak mai in gentu ding, ka coordinator Reverend S. Lama hi ama ngei le dinpi ah, tichu thagau lam leh taksa lam maljawlna huitung tak tawh ka hun uh mang zo thei dingin la panpina ngaina in la khut ah kivopsak in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen. Thupuan ngaitha zom i tin u. Tu zingkâl, May ni 10, kum 2020, dâk 11 zingkâl lam, Thugentu Reverend S. Lama, Coordinator Manipur Area ahi. Thugenna lam lût ding kisai tin u, thugenpiaktu ding Reverend S. Lama Vaiphei, Coordinator, a hun man tam tak Pathian kithuapina chang ah lût dingin i ko tau ahi. Le, masapen in Pathian lekhabu thiangtho la sim lang masa dingin kisa hitin, mun ni sim lang hitin un, mun dangte haw chu poimaw dungzui ah suklat mai dingin ngai leu hen phan tin, a masa dingin Dan lekhabu bung 32na, châng 11 leh 12 sim hitin, zaw tak leh Jawlnei Isai lekhabu la sim kai ding ahi. Danbu bung 32na, châng 11 leh 12na. Pathian thu ngaithai tiu. Mupi'n a bu ah a no chawk tho a, a note chung ah a thate zâk a, a puakto sek gual in Lalpa bep in amau a pui a, gamdang pathian a lak un a um puai. Gamdang pathian a lak un a um puai. Jawlnei Isai lekhabu bung 40na, châng 29 leh 31 la sim zom kit hitiu. Isai bung 40na, châng 29 pat 31 kikâl. Pathian thu thiangtho ngaitha zom hitiu. Thachaute chu hâtna pia'n, mi hâtlote suhat hi. Khangdawng nalai nasan a chawl un, a chautha thei un. Khanglaite chule hung sawlsam in kilik in au. Himaleh, Lalpa ngâktute chu hâtnau sukthak piak in um intin, mupi gual in a tha un leng sâng intiu in, tai intiu in, maleh chawl pua'n au. Lam zawt zawt maleu le basam diak pua'n au. Lalpa'n a thu thiangtho i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni hi Home Crusade, Mizoram Presbyterian Kochuam Manipur Area nuai ah Home Crusade ti ei la guanggal sermon palina ding ahi. Pathian ni zingkâl hun doi um tak Lalpa'n ei pia. A masa ka genlat nop chu, zia program i nei theina ding ah tha leh zung tawh a thei tawp hung sua office staffte haw leh Thangboi Cable Network te'n ei kithuapinate haw hi lopi ka sa tak zet a. Amahaw zosia chung in kipâk thu i vak gen masa hi hen la. Tuni a zia Home Crusade mun chuam chuam ah a la sim a, TV ate hi hen lang, phone ate hi hen la, mimal leh inkuan zawng hitaleh, zia crusade a la sim a, a la mangcha a, a la ngaithatute haw zosia Lal Jesu Khrista min in chibai ka hung bûk thak ahi. I thupiu hi Pathian nai ti ahi. Zia tawh kiton deu ah chun tu zingkâl lam hun ah hin ken le suklat ka nop chu, Pathian i nai ding lai u, Pathian i nai di dan u, point poimaw tak hi a ka hiat chu, Pathian zai ngâk ti hi tu zingkâl hun a suklat ka nop chu ahi. Pathian ma kuan panpina don in pauchapna tawmcha vak nei hitiu. Lalpa, ka biak uh Pathian, tuni hi Lalpa, nangma ei piak ni lopi chu ahi. La maljawlna ka chan ziak un la kengbul in kipâk thu ka gen uhi. Muntin gamtin ah Manipur sung leh pawte, India gam mun chuam chuam leh hoi tak mun a hem ah kipat a, zia chanchinpha la ngaithatute haw zosia kiang in leh a thak in la Thagau Thiangtho in tu zingkâl ah in thu gen kit inla, Lalpa, nangma ngâk zo dingin, nangma mêl mu thei dingin, nangma nai ngam dingin hansatna thak tawh nang in la mite hung pawl lechin ti in, la sia lawtinglo tak ka kisingsak lawknate haw mal ei sawmpiak a, la umpina tawh ei zawpi dingin ka hukdampa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. I gen tâksa gual in tuni hin i thupi deu ding ah ka hung têl chu Pathian zai ngâk ti hi lungthim ah um chu ahi. Gingtute hinkhua hi naupang in a nu leh pate lo lampi ah a zui uh tawh ka tekhin sek a. Lo lampi ah chun nu leh pate zui u. Ahiziakin mak deu mai chu naupang zia danglam deu um chu, a pheng ah nute pate tawh ti a kiton hiai thei tak tak puau a. A châng leh la masau a, gamla pi la tung u, a la ngâkdok kit zel sek ua. A châng leh nunung u, a châng leh hung del u, a châng leh a ngâk ua, tichun naupang hi leh uicha hi kitup tak ah kitonpi thei hilo ahi chu. Zia gual ah chun tuni hin Khristian hinkhua hin Lalpa tawh muang tak ah kiton hiat hiat hi chu i thiam lo ahi gingtute haw hin. Himaleh kizil leu hen ti hi nop um i sa. Tu zingkal ah ka gen nop dan chu, Pathian hin hun guat a nei sek a. Pathian hun guat hi a hun dik tak ah tung sek ahi. A vai gei deu ta e ti le um ngai pua. A vai ma talua ti le um ngai pua. Bangkim hi a hun tak in Pathian thil guanggal haw hi a tung zel sek ahi. Pathian lemguatna hi a kipêl ngai pua. Zia haw zosia chu i ginnau exercise ei lâksak a, i ginnau â ding ah tilhattu poimaw tak mai a chang sek ahi. Pathian chawihoina la i sak uh khan, a khut pêk lopi sung ah ti, a khut pêk lopi sung ah um ka hi tai ti kihet nung ah thawmhau teitei hi chu thil mak tak hi ding ka ngaitua. Tuni kochuamte a khut pêk lopi sung ah, zia tak ah chun ka bit ahi ti kihetdok hi chu a man a tam di e ti ka ngaitua. Munpi pastor bial ah ka um lai in Thingkeu leh Chiangpi kikâl ah khun gari neu ah zan nuai ah kikhop pel ate châng châng leh ka chia sek a. Kei ngawn ka chia tak leh lungthim ah pauchap kawm in hun ka mang sek a. Zia lai ah chun la a ten, zia la hi ka vak sa sek a. A khut pêk lopi sung ah, Lalpa khut pêk lopi sung ah chun ka bit ahi ti hi ka vak sak tak hileh, zia lam hin nuamsat ma ma zing khat hi um sek ahi chu. Pathian khut pêk lopi sung ah chawldam a nop dan ei ngaituasak sek ahi. Pathian thil guanggal hi a um a, a hun guat hi a um a, a guat dungzui ah chu thil hi tung a chia tha sek ahi ti hi. Chuti ahileh masapen ah ka genlat nop chu, Sawlchâk Paul in Galatia mite kiang ah lekha thotna hin bung 4 châng 4 leh châng 5 hin hiti hin a gen a: Himaleh a hunbi hung tin phat in, Pathian chun a chapa numei suan in dan nuai ah hung piansak a, cha hina i chan theina ding un dan nuai a umte tandok dingin, ti in a la zik ahi. A hunbi a tin phat in ti. A hunbi chu khoi a pat a hung te leh hung ting maw ti kha ngaituana ei siamsaktu chu ahi. Chanchinpha Luka zik ah i Lalpau Jesu Khrista genlatna khat a um a. Bung 24, châng 47 ah chun Jesu'n hiti'n a gen a: Jerusalem ah kipat ah hin nam tin kiang in gitlo ngaidamna thu leh gitlo haisanna thute haw chu puanzâk, genzâk hi ding ahi, ti hi Lalpa Jesu Khrista kamsuak a la um kit bawk ahi. Ka thupi gen hi Christmas i tun kim nitâk vel a gen di leh kilawm tak. Ahiziakin ka lungthim ah um ka suklat nop pen chu ahileh, Pathian hin a hun guat dungzui in thil a tung ahi ti hi suklat ka nop chu ahi. Lalpa Jesu pianna ding ah Pathian in Palestine gam a la têl hi chu a têl fu e ka ti hi chu. A têl fu khop mai. Khawvel a map a hem a globe a hem hi i et u ahileh, Palestine gam hi gam lailung pen chu a la hi tak tak nai ve, pâkna la siamtu'n. Zia chu gam lailung pen Kanaan gam nuam a la ti gual bawk ah khan a lailung a la hi nai. Continent pathum, Asia, Africa, Europe te haw a kigitnau bawm tak in a um a. A zaw leh lehlam lehlam ah, continent dang, Australia leh America te haw le a gamlat dan uh a kibang tho a. Chuti chu ahileh, khawvel gam ah hin zia sâng ah lailung zaw ah te thei ding chu mun dang a um chu um puai ti a kilang ahi. Chanchinpha thezâkna ding ah munpi a siam ding ah chun, zia gam hi Lalpa Jesu'n, ahiloleh Pa Pathian in a la têl a, thil kilawm tak hi'n a lang ahi. Khawvel ah nam pil masa Rom mite haw, ahiloleh nam lian ma ma Babulon mite haw kikawmtuana lampi ahi. A kido leh le Palestine haw ma lam ah hin a kikawmtua u. Sumdawng a kikawmtua tak u leh le zia chu a lai tak ah um ahi. Zia chun nam liante haw kikâng kâl ah kikawmtuana kâl ah a um u hin, changkânna lian tak a nei phau ahi. Haksatna lam ah chun kido hun tak leh haksatna lianpipi a thuak sek nau hi. Himaleh, nam liante a pat ah zil nei in, changkâng tak in Palestine gam, Israel gamte haw hi a la khawsau ahi. Zia zosia hi et in, khawvel pumpi ah chanchinpha genna ding ah Pathian kumtuang lemguat thuk dan mudok thei dingin a um ahi. Paul in a hunbi a kim hun a, Lal Jesu Khrista hung piang ahi dan a la genna hi point pali in va hilchian zot le hen chomcha cha in, a pakhatna ding ah chun Rom gam leh a government him him hile Pathian in lem a la guat lawk hi in a lang ahi. Bethlehem ah Lalpa Jesu Khrista hung pian lai ah Palestine gam optu kha Kaisar Augusta ti in i la hi. Zia hun lai ah Rom gam let dan chu mal lam pang i et ahileh Rhine lui leh Danube lui kikâl in a luang a, a thang lam pang ahileh Euphrates lui tiang in ahi. Sim lam pang ah chun Sahara Desert a tina tiang un a kithung a. Zia ban kit ah chun mal lam pang ahileh Mediterranean tuipi chan in a lian e, Rom sorkar in a la vaihawm khumna chu a lopi ma mai, khawvel gam lian zaw hi a la lua hi ti hi dingin a um ahi. A gam hi a lian tenna thil lopi khat um chu Rom government chun vaihawmna lam a ngaikhawk a, a bawlhoi ma ma, gamsung mun tin hi chamna leh muanna um thei a, vêngtu sepai a koi zo a, lamlian kitup tak in a siam a. Zia hun lai ah pauna gen uh pakhat chu, All roads goes to Rome, a ti ui. Lamlian kiti phot hin Rom a zot ahi ti in a la gen sek uhi. Zia gual khop ah chun khawvel gam mun tin zop mat thei in Rom chu a la changkâng uhi. Zia hun lai tak ah Lal Jesu Khrista zia mun ah a hung pian mai hi Pathian kumtuang lemguatna hilo thei puai ti a kilang a. chanchinpha thezâkna ding ah hin Rom sorkal chun lampi a la siam tuk kei hi ti hi a sulang ahi. Point nina chun a government leh a gam bep hilo in a pau mat uh Greek pau ngei hi, ahiloleh a Greek pilna hi Pathian kumtuang lemguatna chun na mat dingin a la siam kit ahi ti hi a mu hi. Pathian in a kumtuang lemguatna chun Greek pau leh Greek pilna hi chanchinpha thezâkna matchâk poimaw tak dingin a la guanggal ahi ti a kilang ahi. Lal Jesu hung pian lai ah khawvel ah pau langsar pen leh thupi pen chu Greek pau ahi. Khristian masate kha Juda mi ngen ahi nau ah chu Bible a zik tak uh leh Greek pau a zik sek ui chu. Greek pau hi a hausa, mipilte pau ahi bawk a, Bible lei leh van lal pen thugil zikna ding ah chun pau hausa pen pen chu a la fit a. Thuthung Thak pau mal, Pathian thu thiam, Greek pau thiamte'n hung et tak tak a lul zia lopi zia hi genchim theilo di khop in a la sut uh hi. Zia gual tuk ah pau hausa leh pau lopi ah chun Lalpa'n Pathian thugil puanlatna matchâk in a mang a. Pathian thugil tak zet zikna ding ah chun a phachuam ma ma hi. A pathumna chun Juda sakhua hile Lalpa'n a vak malsawm kit a, Juda sakhua leh bep hilo, Juda taizâk i ti sekte haw kha Israel lalgam sung ah chu um mai talo in mun tin a la kithezâk ua, Babulon lam ate, ahiloleh khoi lam lam em a la kithezâk uh kha Pathian hânsia law hem i ti leh, zia ni a Khrista chanchinpha thezâkna ding ah Pathian kumtuang lemguatna lak in a la pang kit zel ei ve. Mosi hun lai ah kipat a khan Juda sakhua chun umzia nei tak in thil hi la chiapi ua. Lal Jesu hung pianna ding thute haw hile Juda lekhabute haw chun ziklût in a um a. Zia haw jal ah chun nungzuite'n Lal Jesu chanchin a vak gen tak uai leh, a namdetna di Juda lekhabu ah khan a la um zel a. Juda sakhua hi chu Khrista chanchinpha thezâkna ding ah kingakna poimaw tak a la hilo theilo ahi. Babulon lal Nebukadnezzar in Juda tamtak a pui, ahiloleh Assuria gam a taimang Juda nam 12, nam 11, ahiloleh nam 10 kithezâkte haw kha le maw, khawvel gam mun chuam chuam a la kithedal u. Ahiziak ah a lawk ma mana chu Juda mi nana chu a umna phot ua sunagog a la siam uhi. Biakbûk neucha la kisiam ua, a la kikhawm. Khrista chanchinpha gen ding ah Peterte haw, sawlchâk Paulte haw, Barnabate haw bial a hung pan uai leh, Judate sunagog a lût ua, pulpit masa pen zel a mat uh chu sunagog ahi chu. Hi ding ah Pathian kumtuang lemguat, zia pat chun chanchinpha hi a hung dal thei ahi. Pathian lemguatna, Pathian hun bitiam a dik nge hi ti sulangtu chu Juda sakhua leh Judate Pathian biakna hin a lang kit bawk ahi. Chun, ginglo mite hinkhua i et kit ahileh, nidang ah chun amau sakhua chiat ah lungawi hileh kilawm in a lang. Zia hun lai tak ah khawvel gam ah sakhua jat chuam chuamte dinmun et ah chun, a sakhua ah lungawina nei talo, amau sakhua ah lunggil tak ah sapte'n satisfaction a tiu kha nei thei talo, lungawi bukim thei talo a ding min a um u. Juda sakhua pakai le tamtak a um u hi. Zia hun lai tak chu Greek sakhua le, Romte sakhua le, hoi tak tak sakhua le, numei leh pawsal kâl ah Greek pathiante haw, nisa pathiante leh pathian dang dangte haw a thanuaina chikim a bawl u ahile le, a hinkhua lungawina nei thei talo, khawvel in Pathian dik a hawl lai tak in Lal Jesu Khrista hi zia chanchinpha genzâkna hun lemchâng tak a hunbî ah hin a hung piang ahi ahi. Chuti chu ahileh Pathian in thil bangkim a bawl zosia hi a hun tawh kituak a hunbî dik tak khuat tuak in a bawl sek hi ti a kilang ahi. Tuni hinle Pathian hetlo kâl ah i tuak uh bangma um puai ti hi ka ngaituana lungthim ah um ta chu ahi. Tulai tak hin coronavirus ziakin ei uh bep ei puau hi, India gam bep ei puau hi, khawvel pumpi beidong in a um a. Gingtu chu mun tin mai a um a, gingtu a um lam i hetlo uh. Zia natna bul hung kipanna Wuhan khawpi ah khan le Khristian bangzat hem a um ui ti zia buruak jal ah hin a kihedok a. Gingtute ei pauchap ua, ei hawl aw hileh i la pauchap sek ua hi kha. Himaleh Lalpa chu la thip hi thiat a tu tiang ah hin. Gingtute ha pauchap khop tau a. Tu tiang ah hin chu America lam chu a zia um deu tai ti leh a um chuam puai. Zia natna hin ma sawn di bang in a sawn to zel a, India gam in le a sawn to zel a. Gingtute chên tamna na hi ha bawl ahi ta di aw ti mai di khop in khawvel hi hung nawk ahi. Mihing ngaituana chu makna e ti lo theilo dingin a lang ahi. Ahileh bang law ta di? Lalpa hin bang a ti ei ngaisak lo i ti le, Sam number 40na châng 1 ah chun hiti hin a kizik a, David in hiti in a gen a, Lalpa chu ka ngak ham ham a, a ti. A hun a tawi sek, ama'n hun a tiam a, zia hun a tawi sek Lalpa ngak hi i fimkhur u ngai di dan ahi. Ei u ti hun ah hin Lalpa hi tawisak i gua sek a maw? I la sak tawh, khuang khenpa, guitar pêkpa, music a kituak lo leh chu a dik thei puai. En in a phun un leh la sak a, Pathian hi music bawlsak i guat leh ama ti dan ahi ma chu ei un la i sak ziang guat leh kituak theilo ahi. Lalpa'n a ti dan in hung bawl intin, zia dungzui chu ei u i lam ding uhi. Lalpa'n khuang a khet dungzui a lam ding a, ama ngâk zote chu mi hampha ahi ti hi suklat ka nop ma ma zing chu ahi. David chun chu Lalpa chu ka ngak ham ham a ti. Bible i et ahileh, Noah khan Pathian thutiam guitunna ding, Pathian a kipat ah kuang tuk ngai thu message a don a kipat a, kuang ah a lût ni chan uh kha ni 120 vel hileh kilawm ve. Ka genkhial, kum 120 vel hileh kilawm ve. A sawt e, kum 120 thu sung ngâk di leh chu ei lawi hin bangma hile, Lal Jesu nungzui hile zui ngam ma ma puai tiu ka ti chu. Kum 120 veng veng Pathian thutiam guitunna le la ngâk. A nung ah Abraham a la en kit tiam u leh, Abraham kiang ah Pathian thutiam, nangma a kipat ngei hin chapa nei ding la hi a ti a kipat a, Isak pian chan kha i sut ahileh kum 25 veng veng. Keu ka kichênnau kum 10 hi hial di ta, cha la kineilo ti nuak man hi i gam hi kidim ahi chu. Abraham in chu kum 25 veng veng Pathian thutiam chapa a ngâk ah a ngâkdok ahi. Thuthung thak lam ah sawt chu sawt pua'n an tin, Zakai kha theipi lek in a kal ah Jesu mu nuam in a la ngâk sung di kha ka vak ngaitua. Tulai a limzi khaw hin a hi thiam ua, theipi kha le a awn deu in a vak siam u. A awn ah a chotchâk nuam tak ahi nâk leh chu ka he pua. A thing leh kalna kha Chotchâk haw le kitup bêk lo ahi vang leh chu Jesu hung kha ngâk khop um ten le hi mai thei chu. Hun bangchan hem chu a ngâk a, a ngâkdok a, a lawting ma ma hi. Unau pani, Mari leh Martha'n a suapipau Lazar a hung dam ta pua, message a vak thot ua, Jesu kha, Lalpa, la hepi kha dam puai, ti message a thot ua. A ngâk mai uh. Ei kile chu, YVA lamte'n thei leh, bike a tai thei le lo mu leh va gen, va pawm mai ta veu ti haw le um in a ka ti chu. Zia lam chu le limsak puau hi. Message a vak thot uh kha bang kua'n a puak ai diam le ka he puai. Lalpa, la hepi a dam puai ti chan chau kha ni li a ngâk uh hi. Ai thei ma ma ta pua, a suapipau a thi, a vui tau a, ni li ahi ta. Himaleh, ni li nung in a suapipau chu a kinep uh, a kineppi uh a Lalpau jal ah chun a hing in a mu kit uh ahi. A hing in a mu kit uh ahi. Pathian zai ngâk hi châng leh haksa thim gual in a langna chu maw, ama lawkna ding ah i ngâk uh ahi pua ve, ei u lawkna ding ah i ngâk uh ahi chu Pathian zai ngâk hi. Pathian zai hi bang ziak a i ngâk sek ding maw? Lalpa ngâk kha ma mun a ti hi bang ziak a maw? I lawk theina ding ah i ngâk ahi chu la. Ngâk fan fan le hin eima lawkna ding ahi. A ngâk peilote hi chu a liak va um lo ahiu. Pulpit pau ahi diam chu ka he puai, a liak va um lo ahiu. Ka ngaitua a, India mipite hin bangchan ei ta di le i ngâk uh. Churachandpur ah, India pumpi hina i, zia hipi a pat ah i bit theina ding uh kineppi a, lockdown ah i um hi tu Pathian ni hi ni 47na hi ta di dan ahi. Ni 47 tiang in hipi a bei tai tina um diak pua. I kikulkhup ah i ngâk, i ngâkna lai a Pathian zai i ngâk uh, i ngâkdok tak leh lawting di ti kinepna hi. A ngâk peilo pakhat chu Israel leng masa pen Saul kha. Saul khan Lalpa ngâk zo ta pua. Langkhat lam ah mêlmate'n meithal tawh, chemjam tawh a hung do ua, Lalpa dotna man man a um ta pua. Samuel ngâkna man man a um ta pua. Thiampu puanâk a la ama'n kithoina lân ta mai hi. Ni khat chu Samari kulpi chu mêlmate'n a hung um chimit tau a, Israel mipite haw khenkhat vang a chateu sa la ne man hi a la um lai un, lengpa'n bang a gen e leh, aw, khai, Lalpa chu bangchan tak ka ngâk ding hem, bangti ngâkna lai ding ka hem, a ti a, puan a bot thêk a. Lalpa ngâk pei talote chun thilpha bawl ding a he diak pua veu. Lawtinna mu belap diak pua veu. I kochuam ah hin le ka vak ngaitua sek a, office ah pat ah hin order khat kisua hen lang, biakin hong tai ti ve ti order kisua leh kei le ka tha nuam e, ka ngâk la ma ma ziang ahi chu. Utchâk um ka sa tai. Pathian gam thawlawm le a chia di bang in a chia thei pua. Kochuam programte haw a kinawng zo ta, i gam in haksatna i thuak ahi, kochuam in le haksatna i thuak ahi. Zia na kâl ah thu um chu bang hem ti leh, i natnau, i hipiu hi hung bei leh le, tulai tak ah COVID-19 ziak a i thokna sâng ah lau um zaw chu post COVID-19 a het in a lai veu. Mithiamte thil dan ah chun, zia hipi hung kichai tak leh, a ban ah economic lam ah i haksatna dite haw, ahiloleh kial hung tun di dante, khawvel in siatna a thok di dante vak thil u. Khawvel mithiamte chu a beidong a thafâng uh ahi. Tuni hin zia tawhbang hun haksa tak mai thok lai in, i thupi ka khaikhawm nop dan chu, kei le ka taksa ngei sukha, ka insung in le tuchung lockdown sung in experience khat ka la nei a, ka u'n ei beisan a, ka lungthim ah phun nawi hi chu, a bang a ti lockdown sung khel khel a tina a um a, ahiloleh le bang a ti tak ahi malzin gual, Shillong ah a gual a pai tamna kochuamte haw lak ah chun thil et neukhat lul zaw deu lo dem tite ka ngaitua a, ka lungchang ah hin complain bangzat hem a la um ahi chu. Hun a hung chia to zel a, ni bangzat hem a hung liam nung in, hun chia tasa kha ka vak nung thi la maw? Aw Lalpa, hepina lopi, hausakna len gual lo, sâng tamtakte chu pe tai, kei le maljawlna bukim chu ei pia. Ka chung ua thil tung bangkim zosia le ka phatna ding ua, Pathian in a hepi ama ding ah guat a têlte â ding bangkim phatna ding ah guanggal ahi ti ka mudok ta. Lalpa chu ka pâkcha hi. Ka insung mite le a awmdawl, ka u thi ni ah chun zia cheng hi chu um lo leh pha pua'n a ti sia sia chu a hung zin to ua ti chu, ka bawn u, ka um khawm u, vui mai ka hiu chu. A la chia suk kit ua, en lang Shillong ah chu vui leu, kei ma ma kha pang phalo di chu hi di ka hi ti ka kingaitua dok a. Ka programte haw zosia chu ka en kual, ka en kual a, Lalpa'n a pha di pen leh a lopi thei pen ei guanggal piak ahi ti ka mudok ahi chu. Pathian program hi chu a khêl, a pha zaw di then i guat leh haksa ve. Animal kingdomte tiu a, birds kingdomte tiu a, vacha khawvel ah hin i et ahi chun, vacha himhim i et ahileh chi thum mu thei dingin a um a. Vacha hing a leng thei kei lo pawl hi a um u. Âkcha haw hile simkhop in, ostrich ti haw lawi bang a leng lo mawngmawng pawl a um u. A paninate chu bangchan chan em leng nuam tak ah khawsa, a du a ngai u le va kilâk hile le hung kichawl zel zel sek. A thumnate chu ahileh chu vanlaizawl a ne khawl ta pawl hi a um u hi vacha maw. Mu vanlai i tite haw, mute haw hin vanlaizawl in nêk a hawl ui. Nuam tak in, pakarawt siam piak a ngai puau e, nuam tak in a leng ui. Khristian hinkhua hin le pha tak in en leu hen, Lalpa'n ei siam dan tak uh hi chu, ginna thazap a leng sâng zel thei ding ah Lalpa'n ei siamteu ki ei ve. Mu gual in sâng tak tak a leng ah chau lo thei ding ah Lalpa'n ei siamte chu hi veu ti hi ngaitua dok thak kit le hen nop um ka sai. Hi chu kuate'n a chan sek maw? Sakeibaknei vanglaite chu a tasam un a gil uh kial sek. Tangval hat lai laite haw le chau sek uh. Mi khangdawng nalai le a basam ziang sek. Himaleh maw, Lalpa ngâktute'n vang thilpha himhim thasam pua'n tin un, thil poimaw tak a chan diu, a hatnau suk thak in um in a ti. A hatnau suk thak in um in a. A panina chu, mu gual in tha in leng sâng in tin un. Hilele chau diak pua'n a ti chu, thupi ka se chau lo di hiu hi ti. A ban kit ah chun, a tai in tai thaw in tin uh hilele basam diak pua'n au. Tai in tin uh basam diak pua'n, lam zawt zawt leu le chau diak pua'n au ti. Tak ah hin zillai poimaw tak mai lâkdok ding uh ka doi chu, Lalpa ngâktute chu gim le gim thei pua'n tin un, chawl le chawl thei pua'n au ti le chu nuam di dan hi a ti pua ve. Lalpa ngâkdoktute le gim di, chawl di, a pan a pang di, hilele chau lo na hi ti chu. Tuni hin haksatnate haw chu le i tuak diu min a, gim theinate haw le i tuak diu min a, himaleh Lalpa tawh i kitonna kua, Lalpa hi makhel thethu lo a, ahiloleh taisan lo a i kitonpi zel a i ngâkdok zelna kua hileh, Lalpa ngâktute chu chau lo ding ahi, basam lo ding ahi, ti hi i Pathian thu'n ei ziltil dan chu ahi. Zia sermon ka ngaitua lai ka lungthim ah kilang chu chorus pakhat, In His time ti kha a kilang a. In His time, He makes all things beautiful in His time. A hun tak in, ama hun ah chun, kei hun ahilo, ama'n ama hun in bangkim hi hung sumawi mai ding ahi. Bangkim hi ama'n a ti hun ah chun mawi mai ding ahi. Bangkim hi khawvel se zo ta hileh Lalpa'n a ti hun ah chun chei mawi mai ding ahi. A la phuaktu kha ka vak et leh, a chanchin hoi ma ma zing ka vak mu. Dan 1978 kum a California ah conference centre ah chun director ahi. Nupi hi tulai ti dan leh a sangsiat lai uh, a chate kum 10, mi kum 14 kikâl vel, unau pali a ti chu. Kum 10 pat 14 kikâl unau pali um a leh kum sina khat piang tina hi dei ve. I cheng chu enkol nu ahi. Hilele a mizia poimaw tak mai chu, ama hi mi hi chet chet a hun a tawi chi ahi. Zia chu dâk zia zat leh bawl di, dâk zia zat leh tia guat tup sa schedule nei a tawi sek ahi. Ni khat chu sûn an nêkkhopna khat ah Pathian thucha gen ding ah guat in a um a. A thugen ding ziak ah chun zingkâl dâk 10 ah inkuan ah kipatdok ding program a siam uhi. Himaleh, a pawsal hile zia conference centre ah chun a bang lam pang hem a la sêm a, a buai ma ma pawl in a la pang a. Last minute in emergency a nei a, meetingte haw bang hem hung nei ziakin a hung kisa zo ziang thei ta pua. Dâk 10 ah kipan ding kisa lai kha 11 in le a kipan ziang thei ta pua. Ziaphatchun Diane chun, ka lungthim a na ma ma ziang a, a so in a so lut lut ziang hi ti chu la. Phatchun beidong in Pathian ka ko ta, ka lungthim ka pauchap a, Lalpa, bangti hem khat bek ah ka lung ka diadap thei di dan ei pia'n ka ti ka pauchap a ti. Zia lai chun lungthim a hung kilang chu, In His time ti hi a hung kilang a ti. A umzia le ka he pua, In His time, in His time ka ti. Tichun ka gen non, ka gen non ahileh, ka kam ah hung kigen non non chun a hung zop chu, He makes all things beautiful ti hung kimat in. Tichun a thu a ban a hung chia in, tichun ka pau hung kisak zaw phat a, gari in ka chia un, ka an nêkna di mun uh ka tun chan uh chu, hiti chu ka gen to to a, zia la hi hung pawt suak mai hi ti. A leh thil mak dang khat a la tung kit chu, an nêkna di mun ah vai gei tak ah zakcha tak ah tung ah a kingai lai in, amau lam ah le buaina pakhat a um, an nêkna program delay la bawl u, a tun u chu a hun tak in la hung tung hial a tiu hi ti chu. Aw, Lalpa'n a hêk tuak tak leh chu, a kituak lo hile a um pua ve, i leng tak ua i hêk tuak mai. Tuni hin a poimaw ma ma zing chu Lalpa doidan hi i hawl in, Lalpa i ngâkdokna kuai leh Lalpa'n bangkim chu a bawl thei hi. I Pathian hi a hun a tawi sek Pathian ahi. I taksa leh thagau damna ding ah hin Pathian in i nai ding ahi. Pathian nai hun in zia lockdown sung hi crusade in mang in, Pathian naina'n mang leu hen ti hi i du thusam chu ahi. Zia tawhbang hun ah hin i lungthim doi gual eima'n phût ziang lo in, Lalpa doidan chu ngâk a, i kipiak thâk uh chu i hi thei um sun, mihing in hi thei dang bangma i nei puai. Lalpa vaihawmna nuai ah lungawi tak kipe tha, Lalpa, la thu hi hen, nang thu hi hen Pa, nang thu hi hen. Nang bêl sêktu le hi kei a tung man mai ka hi. La doi gual tak in ei sêk in, ti a Lalpa zai ngâk ah, Lalpa a kinga mite chu Lalpa'n a hâtnau sukthak piak kit ding ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen la. Pathian thu lopi tak mai, Reverend S. Lama Vaiphei, coordinator, ama pat in i ngaitha zo tau a, a la simtute zosia leh a ngaithatute zosia â ding ah maljawlna tuntu hi kinêm tak zet ahi. Tuzan dâk 7 hunbî pangai in Tangval S. T. Satboi, revival speaker pat in Pathian thu ngaitha kit ding i hiu a. I umna mun chiat un a la sim i tin u, insung kikhopna nei theite'n le a la nei in, TV a kâpdok theite'n le la kâpdok in, Pathian tawh kipawlna hun nuam tak zia Home Crusade tungtawn a hin a la nei dingin, thiltute zosia Pathian min i kichial kit hi hen la. Tu'hin la puitute hun lu dingin ko tau ahi. Pathian i chawihoina ding un Christian Labu number 241, Ka kumtuang in ding lem ta'ng ka e ti la sakhawm hitiu. Ka kumtuang in ding lem ta'ng ka e. Kumtuang suangpi Khrista chung ah lem in. Kumtuang suangpi Khrista chung ah lem in. A hun lai in theitawp in sâng ka. A hun lai in theitawp in sâng ka. Ka umna in i hung bei pai ta'n a. Ka umna in i hung bei pai ta'n a. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Aw, thina tuipi a hung lian ta. Aw, thina tuipi a hung lian ta. Zion chate'n insâng lem to tai ti. Zion chate'n insâng lem to tai ti. Thagau Thiangtho hinna kithuam in. Thagau Thiangtho hinna kithuam in. Hinna sâng pen insâng chungnung ahi. Hinna sâng pen insâng chungnung ahi. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Aw, en vêl ti gamlui khawvel hi. Aw, en vêl ti a gamlui khawvel hi. Lungngaina leh natna'n a dim zo tai. Ngaina leh natna'n a dim zo tai. A sung ah lungmuanna um talo. A sung ah lungmuanna um talo. Siatna tuipi a kinawk tâk ziakin. Siatna tuipi a kinawk tâk ziakin. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Kumtuang hinna in det Khrista chu ka nei ta e. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Gamlai thi gua leh tuipi hung kinawk maleh. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Khrista jal in ei chum phâk ta pua'n a. Tu'hin i Lalpau Jesu Khrista lungsiatna leh Pa Pathian hepina, Thagau Thiangtho Pathian pawlna leh kaihuaina doi um tak chu tuni a a chanchinpha ngaithatute, mun tin ah Khrista thisan jal leh unauteu leh haksatna thuakte haw zosia chung ah hin tu leh kumtuang in vuk in um zing zing ta hen. Amen.